السلام عليكم، مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. غنشوفوا ان شاء الله la deuxième partie في concernant le programme اللي غنقدروا نصاوبوا بال PHP. اذا نبداو على بركة الله. Déjà كنا شفنا اننا نقدروا نصاوبوا PHP formulaire de contact simple، هو le cas ديال le formulaire ديالنا اللي كنا صاوبنا الا كنت في les vidéos اللي قبل، الا كنتو عاقلين. Alors, le formulaire de contact simple: créer un formulaire avec les champs nom, email et message, utilise PHP pour valider les champs et envoyer les données via un email. ياك؟ الحاجة الثانيه، calculatrice basique. شفنا le cas ديال calculatrice: créer une page avec un formulaire qui prend deux nombres et une opération addition, soustraction, multiplication, division et affiche le résultat de l'opération en utilisant PHP. L'application الثالثة اللي نقدروا نصاوبوا بال PHP، livre d'or guestbook: créer un formulaire pour permettre aux utilisateurs de laisser des messages et enregistrer les messages dans un fichier texte ou une base de données et affiche-les sur une page. حتى هذه داخله في القضية ديال ال formulaire، نقدروا نصاوبوها. Gestion de session et authentification. Implémente un système d'authentification simple avec des sessions. Crée un formulaire de connexion et vérifie le nom d'utilisateur et le mot de passe depuis un tableau PHP. بمعنى انه كيكون عندنا واحد ال système ديال authentification. اشنو كنقصدو ب système d'authentification؟ Système d'authentification معناها انه كيكون عندنا واحد les identifiants معينين كنحطوهم في ال base de données ديالنا، و الى l'utilisateur دخل les زعما les identifiants صحاح اللي عندنا في ال base de données، كنديروا ليه la redirection vers une autre page، ولا دخلهم غالطين كنقولوا ليه هدا attends، كاينه une erreur, il y a une erreur. Donc هذا هو le cas ديال authentification. هنا créer عاوتاني un formulaire de connexion et vérifier le nom d'utilisateur et le mot de passe depuis un tableau PHP. Donc هي ديال اللي شرحنا. Système de to list، يعني créer une application simple où les utilisateurs peuvent ajouter, modifier et supprimer des tâches, utilise une base de données MySQL pour stocker les tâches. يعني شنو كتعني هاد système de to list؟ يعني une liste de tâches, application simple، يعني عبارة عن formulaire. كيكون اشنو ال formulaire؟ اشنو كيكون فيه؟ كيكون فيه مثلا les tâches اللي كيدخلوا l'utilisateur، الا بغينا نموديفيو une tâche ولا نمسحوها. Utilise une base de données pour stocker les tâches، يعني وهادوك les tâches اللي كيدخل l'utilisateur في ال formulaire ديالنا، اشنو كيتستوكاو في ال base de données ديالنا. Alors باش نشرح لكم اكثر، غنحل هاد المرة غنحل ال Paint ماشي ال bloc-notes. Alors اشنو كيكون عندي؟ كتكون عندي واحد ال base de données. Donc ما تبغيش تكتب لي هكا. كتكون عندي واحد ال base de données. اشنو كتكون عندي في ال base de données ديالي؟ ال base de données ديالي، bien sûr، في الاول انا كتكون خاويه، كيكونوا فيها des tableaux، و les tableaux كيكونوا فيه les colonnes. ها الكتابة عندي شوية مخربقه. Après اشنو كيكون عندي؟ Un formulaire، ياك؟ نقولوا مثلا هادي la liste ديال les tâches ديالي انا اللي صوبتها en tant que développeur ou bien développeuse، بحال بحال، ما كاينش المشكل. Donc اشنو كيكون في هاد la liste des tâches؟ كيكون مثلا le nom ديال la tâche، ياك؟ كيكون le nom ديال la tâche، كيكون مثلا واحد le champ date, la date de début ديال la tâche، وهنا كيكون la date de fin ديال la tâche، وكيكون واحد ال bouton مثلا envoyer، وهنا كيكون ال bouton annuler. الكتابة مخربقه واحد شويه. المهم، alors هادو مثلا le nom ديال la tâche نقولوا مثلا كتكون de type texte، حيت يعني normalement غادي يدخل لينا texte. La date de début, la date de fin غتكون de type date، حتى هذا غيكون de type date. علاش غادي يكون de type date؟ حيت l'utilisateur غادي sélectionner واحد la date، وهنا la date de fin، وهنا l'utilisateur غادي sélectionner واحد la date de début. ومثلا هنا type de texte، l'utilisateur غادي يدخل la tâche ديالو عبارة عن texte، يعني فيها بزاف ديال les caractères. اذا اول حاجة اشنو كنديرو؟ كيكون انا عندي واحد ال user، كيكون عندي ال user ديالي. Alors ال user اشنو كيدير؟ Remplir هاد ال formulaire هذا، كيعمرو ياك؟ وشنو كيدير؟ كيعمر هاد ال formulaire هذا، après كي cliquer على envoyer. ملي كي cliquer هو على envoyer، كيدار هنا واحد traitement، هنا واحد traitement، و les données كيتسجلوا انايا عندي في la base de données ديالي كيتسجلوا. On suppose مثلا l'utilisateur هو دار annuler، يعني اشنو معناها؟ معناها انه les données ديالي راه ماشي تصيفطوش la base de données، حيت هو annula داكشي. ملي كندير annuler، بحال كنعاود ال réinitialisation ديال la page، بحال كنعاود نرولوديها، كندير ال résiliation، كنعاود ن actualiser la page بحال هكا ملي كي cliquer على annuler. Donc هذا غير exemple simple، j'espère انكم تكونوا فهمتوا. Le convertisseur de devis crée un formulaire où l'utilisateur peut entrer un montant et une devise de départ, de destination, utilise des taux de change prédéfinis ou une API pour convertir les devis. Téléchargement de fichiers. Alors هاد l'exemple هذا ان شاء الله باقي غادي نناقشوه في une autre vidéo، حيت فيه واحد ال processus اخر. Téléchargement de fichiers permet aux utilisateurs de télécharger un fichier via un formulaire. Utilise PHP pour gérer l'upload et enregistrer le fichier dans un dossier spécifique. يعني مثلا شنو هي هاد la situation هادي؟ كان télécharger un fichier via un formulaire. Utilise PHP pour gérer l'upload et enregistrer le fichier dans un dossier spécifique. اذا هو اشنو كيقصد لينا هنا؟ Permet aux utilisateurs de télécharger un fichier via un formulaire، يعني اننا حنايا الا بغينا نستوكي واحد ال fichier في ال base de données، هذه معنيتها permet aux utilisateurs de télécharger un fichier via un formulaire et utilise PHP pour gérer l'upload et enregistrer le fichier dans un dossier spécifique. وكنقدروا اننا نستعملوا PHP باش نجيريو le téléchargement. Application de réservation de rendez-vous. Créer un formulaire pour la réservation de rendez-vous avec les dates et heures disponibles. Utilise une base de données pour gérer et afficher les rendez-vous réservés. يعني مثلا كنديروا واحد ال formulaire ديال ال réservation، واحد ال formulaire مثلا كنديروا فيه مثلا le nom، le prénom، la date ديال ال rendez-vous et les heures disponibles، وكان enregistrer هاد ال formulaire هذا في ال base de données ديالنا. Après كنديروا un autre traitement باش كان afficher هاد les données هادو اللي مسجلين في la base de données، كنديروا لهم un traitement كيت afficher لينا في une page. Donc راه تقريبا راه c'est le même principe، غير le besoin اللي كيختلف على حسب كل واحد ال besoin ديالو. Le blog simple. Créer un blog où les utilisateurs peuvent ajouter des articles, stocker les articles dans une base de données et affichent leur page principale. Donc, هذه باينة. La galerie d'images permet aux utilisateurs de télécharger des images, afficher ces images sous forme de galerie sur une page. يعني بحال ال galerie d'images كيكونوا فيها les photos، كنقدروا اننا ن télécharger وهم وكن afficher وكنديروا l'affichage ديال هاد les images هادو sous forme de galerie sur notre page، يعني كن afficher les images في la page ديالنا. Donc هادشي اللي كاين في هاد la partie هادي الثانية في la vidéo ديالنا. J'espère بعدا تكونوا استفدتوا واحد شي شوية وعرفتوا هاد ال PHP هذا لاش كيصلاح، غير باش ما نبقاوش toujours في ال partie ديال ال code وال partie ديال النظري، نعرفوا بعدا هاد ال PHP هذا لاش صالح. وبالنسبة لهاد l'exemple هذا، ان شاء الله في une autre vidéo غادي نشرحوه en détail. و j'espère تكونوا انكم فهمتوا. ما تنساوش j'aime و like و abonner و partage، وشكرا بزاف.